Now ndiyaphi apho ndiyakhona. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyakwinto ethi njengoba ke ngupha emsebenzini ndijonga ngolhlobo enjonga ngalo ifuture ndiyazi uba funeke kwenzekele into, funeke kwenzekele into, funeke utshintshwe leya iload yakhona ezabenga nalapha ekushumayeleni. Malibonke igama lenkosi. Njengoba sibekwe apha sishumayela ininzi into eyenzekayo bantwana bakathini. Friday ndisiza apha ndihamba nomtshana ndivule iradio ukhala apha ku-TikTok kwingxoxo khona ndiba ngamamela ndibe sendithi lo utshila ivesi ke mtshana simamele le nto ithethwa apha nale ithethwa apha eBhayibhelini baziyadibana na. Hallelujah. Now apho ndiyakhona kunetopic ephezulu kule mihla ndifuna ukuyi-address abazalwane namhlanje. Kunetopic ephezulu elapha ku-TikTok ethetha ngoba i-water baptism into engekhoyo. Ukho abashumayela abaphumileyo abashumayelayo loo nto bathi ukubhaptizwa komuntu afakwe emanzini uYesu wakuvala. Ukufa nokuvuka kwaYesu kwakuvalwa uba kungabikho umuntu ozaphinda siwe emanzini. Ininzi bazalwane into ekhona funeka ngasiyiphephe ukudukiswa kwabantu la nto mandiyithethe ndicace. Ukulahlekiswa kwabantu. Ngoba bangeke ethi uYesu zawayiva ndibuza ke ngokubuza ndizibuza wona uYesu before kwi-Great Commission Matthew 28 uthi hambani niyokuzenza abafundi inhlanga zonke enibafumene nibabhaptize. Bathi hayi ubhaptizo lukhona lokaMoya Engcwele liyokhela amanzi. Ndibuza uba wakwabhaptiza abantu wena ngoMoya Engcwele. Hayi ubhaptize umuntu ngoMoya Engcwele nguThixo uqobo ubhaptize umuntu ngoMoya Engcwele. Xa kuthiwa sibabhaptize kuthethwa sibathi bafake emanzini. Malibonke igama lenkosi. Bathi hayi yavara yikho ubani ove ebhaptizwa ngela xesha. No uFilip ebhaptize 10. Malibonke igama lenkosi. So abo ndiyakhona abantu abathi ndiyanazi nani niyazimamela izinto ku TikTok zikube uthi ngayimamela ayimtshana bathe the more he explain about me iba complicated uthina lo muntu. Hallelujah. So abo ndiyakhona abantu abathi not yonke into esiyivishunayelwa yiyo hloliswe. Lithini izwi lethi thethwa ngulo muntu. Baphumile abadukisi baninzi kakhulu. Malibonke igama lenkosi. So lethi makudlule nje kule nto ngoba omnye ukhathazeka athi kanti ondadumula kanti babhaptiza kanti abalazi izwi nakulanda silazi kahle. Sezizwi apha asazi into yethu. Othi lavalwa kubhaptizo ke bangaqhubeke leya thina siyabhaptiza amanzi. Ya siyamfaka emanzini. Hallelujah. Hallelujah. Kusankayo mwesikhulu futhi ebakhumsha futhi abantu abathethe izinto. That is no school. Bawuphinde abazale ngabantu umtshana senakavane nasema bekhumsha abantu bakhumsha kakhulu. Bakhutshwa nguSathane. Bazobosha. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Utafika abantwana bakathi kuPetro efika kwaKhoneli. uPetro wayeyazi yena wayethanda ngoba inhlanga azikwazi ukufumana umoya engcwele kodwa wamprovela uThixo uba noma kuzinhlanga ezi ziyamfumana uHoly Spirit. Uthi efika kwaKhoneli wathi esathandaza bawela ngumoya engcwele. Wathi uPetro kwalani singababhaptizi ke ngoba sebemfumene uHoly Spirit bawaye emanzini ababantu. Baphuma abashumayeli boqobo bathi akho bhaptizo lamanzi. Lukhona abantwana bakaThixo ningaconfuse ngabantu man. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Ya bendlula nje kule ndawo. Siyezwe lenkosi sifunde sithandaze. Amen. Hallelujah. Wadla Jesu. Hallelujah. Ngicela sithathe incwadi yeNdumiso 72 73.